je suis descendu de la Micheline rouge, m'attardant sur le quai. À gauche se dressait un panneau de la société de transport Bernard et Fils, dont une affichette indiquait qu'un car pour Moret-sur-Ragus partirait à 16h20. Je fixais la route, puis, fermant les yeux, comptais les virages, droite, droite, gauche, droite, et les rouvris au partage des eaux à la confluence de la Guyonne et de la Raguse. Moret-sur-Ragus. Je fermais les yeux, je voyageais depuis le matin, je m'endormis. Le chauffeur du car me réveilla, nous étions arrivés à Moret. Je descendis d'un pas mal assuré, engourdi par le somme, et me retrouvai sur la place de la mairie. De la place de la mairie, je pris la grande rue passant devant le café jadis tenu par la mère Pascal. Je ne croisais personne à cette heure pourtant de l'arrivée du car. Mort. Le village m'apparut mort de ses occupants. La grille rouillée grinça sur ses gonds peu huilés, je la refermai, puis je déambulai entre les tombes, sans que le gravier maintenant ne crissât, ni que les arbustes effleurés retrouvant leur posture d'origine, n'émissent le moindre sifflement. De ce mystère, je ne me préoccupais guère, ayant encore tant de tombes à visiter, tant de voix à entendre et à réconforter de leurs blessures inconsolables de vivants. Alors là, moi qui me disais toujours, tu verras bien quand il sera, n'y va voir. Que dalle. On se raconte plein de choses, on s'en fait tout un plat, on se monte le bourrichon, on extrapole, on suppute, on fabule, et total, nada. Mais ce qui s'appelle que de chi. Adolphe, je sais que t'es là. Allez, montre-toi. Je sais que c'est toi. Allez, sors de ton trou. Fais pas le mort, je te ferai pas de mal, j'aurais craché. Ah, je sais que c'est toi qui as violé la Jeanne et qui l'a tuée derrière le moulin de la Meule. Je veux juste te parler. Creuse, allez, viens, Adolphe. Oreille rétive en haut, lèvres pendantes, pommettes enfoncées, menton ridé et racorni, peau sèche, livide et plombée. Poils des narines et des cils parsemés d'une espèce de poussière d'un blanc terne. Visage fortement contourné et méconnaissable. Georges Vinchon m'a prise. Hippocrate a raison, je suis bien mort. Il m'a prise à l'âge de mes 14 ans. Et il m'a prise encore et encore jusqu'à sa mort, à l'âge de ses 50 ans. Il m'a prise de l'âge de mes 14 ans. Ce fut à cet âge-là qu'au retour de Landon, dans le virage juste avant Moret, par la porte entr'ouverte de la grange au foin, alors que le car rétrogradait dans cette épingle bordée d'un profond fossé, je vis, et moi seul vis, ce lundi d'automne, Georges Vinchon et Huguette Blandin, curieusement vautrés, dans une posture dont le sens ne m'apparut que des années plus tard, et dont je n'ai pu reconstituer qu'avec peine l'agencement, soit, sur le ballot imposant, le visage vers le battant tourné, Huguette Blandin couchée, les bras en l'air, par une corde attachée, offrant ses fesses au ventre de Georges Vinchon, qui battait sur un rythme frénétique, tout en fouettant avec une verge d'osier, je suppose, le dos nu de la femme. À l'âge de mes 20 ans, donc, mon sang s'est remis à couler. À l'âge de mes 20 ans, mon sang s'est remis à couler. Il a coulé de l'âge de mes 12 ans à l'âge où il m'a prise. À l'âge de mes 14 ans, donc. Et mon sang a coulé de l'âge de mes 20 ans à l'âge de ma mort, à l'âge... Saleté de Klebs, à toujours venir dans mes pattes, à me lécher de tout partout.
Saleté de Klebs. Et le Roger qui disait rien. Le Roger qui n'en avait que pour son Rex. Qu'il mangeait à la cuisine avec nous. Qu'il l'emmenait dans la forêt pendant que je nettoyais de son clébard. Mais je l'avais prévenu. Si tu te fais enterrer avec lui, je fais tombe à part. Et voyez, j'ai tenu. Je sais bien que mon père, un beau salaud, on peut même dire, qui me foutait des torgnoles quand je criais. Et je criais à chaque fois qu'il emmenait ma sœur Christine dans la chambre. Et pas à cause de ma mère qui ne pipait et me consolait des torgnoles, non. Pas à cause de ça que tout le bourg savait, non. Juste parce que Marie-Mère, c'est le même mot, mais avec des lettres mélangées. Et si on mélange encore un peu les lettres, de Marie ou Mère, ce sont les mêmes. On arrive à aimer. Marie, Mère, aimer, ce sont les mêmes lettres. Et ça, c'est joli. Vers la fin des années 70, je crois, on mentionna le nom de Moret à propos de l'affaire Henri Levrault, accusé de meurtre et viol, et dont un comité créé pour sa défense s'évertuait dans un premier temps à démontrer l'innocence, puis le verdict rendu, à lui épargner, vainement d'ailleurs, la peine capitale. Lui, je ris. Oh, les cons. Pauvre Henri, victime d'une erreur judiciaire. Oh, je ris. Oh, les cons. Des mots vociférés ou susurrés, des ressassements non taris, je marche. Et dans ma tête résonnent les paroles de ceux que j'ai connus, de ceux dont on m'a parlé enfant, et qui entretiennent l'histoire de Moret sur Raguse, de ceux dont j'avais deviné l'existence et tenté la reconstruction biographique autant par recoupement que parce qu'on me taisait, de ceux enfouis dans le siècle passé, qui n'ont laissé qu'une trace fragile dans la mémoire de la communauté, et tout cela qui m'emplissent, moi, l'oreille tendue vers leur bouche, de leurs mots. Et avec les délaissés, disparus, les abandonnés et ignorés, les oubliés, et ceux qui, comme moi, sont tous morts.